J'en peux plus, les amis. Ça fait maintenant des semaines que je regarde les meetings des candidats à la présidentielle à la télé et que je vois des milliers d'imbéciles heureux qui sont nés quelque part agiter frénétiquement des drapeaux bleu, blanc, rouge comme si c'était des tapettes à mouches. Ça fait des semaines que j'entends des parterres de politiciens massacrer la Marseillaise et que je me fais traiter de compatriote par des orateurs en état d'extase narcissique caractérisé, pour reprendre l'expression d'un grand intellectuel peshmerga de la rive gauche à propos du dédoublement hologrammique de Jean-Luc Mélenchon, dont la popularité croissante a l'air de lui faire bien mal au cul. Je parle du grand intellectuel peshmerga. Mes chers compatriotes par-ci, mes chers compatriotes par-là, je ne suis le compatriote de personne. D'abord parce que je ne suis pas con, en tout cas, je l'espère, et surtout, je ne suis pas patriote, ça j'en suis sûr. J'en peux plus de ce prurite nationaliste qui s'est répandu sur la campagne électorale comme naguère la vérole sur le bas clergé lyonnais avant que le Seigneur ne vienne au secours de ses brebis égarées en leur envoyant la pénicilline. Ah, ils ont fait du bon boulot au Front National. Pourtant, c'est pas des flèches, hein. Je me souviens, il y a encore quelques années, je les voyais faire leur petit barnum nostalgique au pied de la statue de Jeanne d'Arc, avec des défilés de gros bras au pas de loi, mais comme ils n'avaient pas droit aux chansons en allemand, ils se rabattaient sur la Marseillaise. Je les écoutais, je me disais, ils ne se rendent même pas compte qu'ils sont en train d'entonner un chant révolutionnaire, ces abrutis, celui-là même que chantaient les insurgés d'octobre 1917 pendant la prise du Palais d'Hiver. Ah, quel con! Ils sont en train d'éructer une chanson de Bolcho, les nazillons, tout ce qu'ils détestent le plus au monde, ça leur apprendra à être inculte. Ah, je me foutais bien de leur gueule au fan club de la tournée Âge tendre, tête de bois et bras levés. En attendant, quelques années plus tard, tous les autres font pareil que le FN. C'est Marseillaise plein pot et drapeau tricolore à gogo dans tous les meetings. Même dans ceux de mon candidat, Mélenchon, on leur fait mouliner du bleu, blanc, rouge jusqu'à la crampe aux militants comme aux simples spectateurs. Jean-Luc, non, pas chez toi, rassure-moi. La France insoumise ne va pas se mettre au garde à vous face à l'injonction patriotarde ambiante. Faudra pas s'étonner après que le grand intellectuel peshmerga de la rive gauche susnommé se permette des fantaisies douteuses comme celle consistant à établir un parallèle entre toi et le général Boulanger. Comme quoi il connaît bien mal son histoire de France, notre grand intellectuel peshmerga de la rive gauche. Sinon, il se souviendrait que celui qui élève des chevaux dans son château, adore les belles fringues, se fait passer pour un gros dur balafré, alors que de toute sa vie, il n'a jamais rien dégainé d'autre que sa montre à gousset hors de prix, et finit sa carrière en proclamant « J'aime ma femme », tout en se faisant harakiri sur la tombe de son propre mouvement politique. Celui-là, c'est François Fillon, ce n'est pas Mélenchon. Promets-moi, Jean-Luc, que tu ne vas pas changer l'itinéraire des manifs que tu organises et jeter dans les poubelles de l'histoire notre bon vieux Bastille République pour le remplacer par un funeste invalide Arc de Triomphe avec coup de soufflet final sur la flamme du soldat inconnu à l'arrivée. J'en peux plus de ce patriotisme de façade dans lequel se vautrent allègrement les plus libéraux de nos candidats, Fillon et Macron, pour faire oublier que la seule loi qu'ils reconnaissent est celle du business et de la finance internationale. Ne comptez pas sur moi pour cocoricoter à l'unisson de la volaille que vous apprêtez à plumer. Non, je ne suis pas fier d'être français. Je ne vois pas ce qui m'autoriserait à l'être d'ailleurs, puisque je n'ai rien fait pour ça. Et même si c'était le cas, même si je croyais à la notion de responsabilité collective, je ne suis pas certain que je serais fier de grand-chose, à l'exception de la Révolution française, de la Commune et du Front populaire. Désolé de vous le dire, messieurs les excités de la cocarde, les fleurisseurs de canons de fusil, les foudres de guerre éclair, les fauteurs d'union sacrée, les trompettistes sonneurs de charge, les pinceurs d'oreilles de poilus méritants et autres théoriciens improbables de l'en-avant-marchisme vers la victoire en chantant, je ne suis pas fier de nos campagnes napoléoniennes, je ne suis pas fier de tout notre bilan colonial, pas plus que je ne le suis de notre contribution à cette hallucinante boucherie que fut la guerre de 14. Je suis encore moins fier des communards fusillés par les Versaillais que je ne salue pas au passage. Je ne suis pas fier, mais alors pas du tout, de l'attitude pour le moins arrangeante, et même parfois un rien complaisante, de nos compatriotes à l'égard du maréchal Pétain et de ses gouvernements pendant l'occupation allemande. Et pourtant, eux aussi n'avaient que le mot patrie à la bouche. Mais bon, globalement, je ne les ai pas trouvés d'un héroïsme frénétique pendant cette période, les Français. J'ai même l'impression diffuse qu'ils se sont comportés comme une belle bande de couilles molles. Et même si j'ai tout à fait conscience que placé dans un contexte identique, je me serais sûrement dégonflé moi aussi, à cause d'eux, je n'éprouve aucune fierté d'être français. Mais alors, aucune. Donc merci de remballer votre merchandising tricolore, mesdames et messieurs les candidats. Pour l'instant, on n'est pas en guerre, on aimerait bien en profiter. Rompez, repos, les bleus bites. Putain, dire que je me suis démené pour me faire réformer P4 du service militaire et que je me retrouve à remuer des drapeaux bleu, blanc, rouge dans des meetings de gauche. Arrête ça, Jean-Luc, pitié. Mais pour te prouver que je ne t'en tiens pas rigueur, je vais te faire rire. Écoute ce que dit de toi un grand intellectuel peshmerga de la rive gauche, je le cite.
Parfois, je me dis que c'est son amour de soi qu'il a perdu. Oui, il parle de toi. C'est drôle, non? Rassurez-vous, il n'y a aucun risque que BHL se perde un jour. Aucune des tranchées ni aucun des trous d'obus qui jalonnent le boulevard Saint-Germain entre les Deux Magots et le Café de Flore n'a de secret pour lui. À lundi.